Seguro que tenemos más que suficiente para sobrevivir al invierno. ¿Verdad que sí, Cuphead? ¿Cuphead? ¿Pero dónde se ha metido ahora? ¿Y por qué razón no ha cortado ni siquiera un tronco de leña? Ya te vale, Cuphead. ¿No te das cuenta de que se acerca el invierno? Ahora es el momento de trabajar duro para que luego podamos... ¡Se acabó! ¿Te parece gracioso? Pues ahora tú vas a coger este montón de leña de aquí y lo apilarás con cuidado. Cuphead, ¿tienes la más mínima idea de lo que acabas de hacer? Sí, librarme de tener que trabajar tanto. Y ahora nos hemos quedado sin leña para pasar el invierno. Yo no me preocuparía por eso. ¿Con qué esas tenemos? Bueno, pues ahora tendrás que recoger la leña suficiente para pasar todo el invierno tú solito. ¡Así que a cortar! ¿Por qué no te estás quieto ya? Venga ya, Maxi, no te pongas así. Solo me estaba divirtiendo. No hemos venido a divertirnos. Hemos venido aquí a cortar leña.